joto no aini channel wo phai kaham phai ou. Hing khe, tini khe ang mai chánai, tini khe ang mai chánai, jono mai chá ou. Ang to khe ang mai chánai hing sa di mo se tini khe. To khe ang Nandanagar wo phai tong mi, khe aini bahanao Gugu Sanjita song thing yo. Khe tini no brang nokta bai se moni ang poila phai tong ou. Khe jangkhau bai brang ni nouh bara ang khe, to khe chung hingsalai ye tong ou. Khe nrao no ang phnuh nai, ang tini yo brao ni thing yo tma ni phai mi. Bung khe Gugu Singh, aini kutai suh ye ri ni hing ye, bung khe ra tong mi, ada khe ra pa ha, hing khe bo yak toro khe taoh ra ye tong ou. Khe bung mosto khe kutai rao sur ni rung ou, snung ya mani khe bung rung mi sei naimo bai khe ye. Khe aini kutai rao pho bung kama khe ye skang pho rao pho sur ri ou, nrao nai ye tong di. Ta khe aini kutai supai ha. Nai di. Khe ang no thu ye nuh nai aini thing yo brekhe ong ha la. De mchang ha, nrao sa di. Khe nang pho aini kutai suhmo naithaoh khe, bini thing yo phai ye sur phai mai ou. Hing khe aini comment no nrao sa di brekhe ong ha, hing khe bini thing yo suh ni hing khe aini comment no ang address ri nai, nrao contact khe ye bung bai khe phai ye sur ri phai mai ou. Ala naithaoh mi se ong ha, aini thing yo fit khe ye kama khe no bung suh ye ri ha. Skru skra khe ya mani waiha suhmo bai, waiha suhmo bai khe no kama khe suh ri ha. Nai di. Khaohkhling thamso khumo, khaohkhling bai tre. Khaohkhling bai beans, awaintru, alencha bai alu yamo. Hello, nrao joto no aini channel wo phai kaham ye phai ou. Hing khe, tini khe ang mai chánai, tini khe ang mai chánai, jono mai chá ou. Ang to khe ang mai chánai hing sa ni mo se tini khe mai tham se. To khe ang mai chánai, aini mui rao khe bo se nai di. Tini mui peta thong nai ha. Khe tini khe ang bo bai no chánai. Khe tini khe ang mai bising rao khe phnuh ya tha ha. Bo ming khe bo miya ni muichang srao bo ye. Khe miya ni muichang no ang chánai. Khe, muichang se. Muichang khe miya ta khe bo no chánai ha. Khe muichang ni skang san thio. Uansukma sasa no gana ang. Khaohkhling laosi, aini favorite. Khaohkhling bai waikreh. Khe mosto thaoh ou. Khaohkhling pho laosi. Hamso khumo khaohkhling ye. Jang awaintru songmo khaohkhling. Takle le khaohkhling paima se ang ha. Ang kaimo, pha chouh kaimo to betha thai tham chápai mai ang ha. Sao rao kroi khe thai khom se. Isor asirbad. Gbang gbang tham sa. Beans. Beans pho ang betha thaoh ou. Ru chámo pho thaoh ou. Berman tei alu bai. Ha? Awan tru sung chámo pho thaoh ou. Waikre saohsa ma. Kloi nang khe ma. Waikre ni thaibroi yo khau kho. Kloi nangma pho thaoh phi ou, lausih, lausih ni. Ruh cháma pho thaoh phi ou, khau khomo. Waikre, waikre sa. Capsicum. Slok ma slak khok sa. Thaoh tham. Ya. Taoh ang mai chá bai ha. Khe aini mai chámo video le rao no pai ri nai ha. Hing khe, nang pho tre bo ha video ang nang bai malai phi nai. Khe aini video no nang pai ya ha nai tong bo ye khakchang ou. Hing khe kaham krung tonglai di joto. Hing khe khusi khe tong di hing ye. Nang joto no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou. Bye bye.